Yawng ni a lu ai laban nhtoi re u ga, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ya na zawn n ging n dan ai rai tim, asak hkrung ai galoi tim jaw nga ai Karai Kasang a mungga ni hpe gindan ya na matu hkawhkang lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai zawn, ndai zawn re Karai Kasang a mungga ni hpe gindan ya na matu a hkawhkang jaw ya ai nawku hpung a hpung woi sara kaba, sarama kaba ni, EC malawm ni hte nawku hpung masha ni yawng hkra hte mung ndai kaw na nachying chyeju dum ai lam shawng nnan tsun yu law. Dai ni na mungga a ga baw hpe gaw anhte yawng mu lu sai hte maren i, Hkristu hta galu kaba ai ni tai ga. Anhte shinggyim masha ni gaw, grau na anhte Hkristan ni gaw kalang lang byin chye i, galu kaba ai ngu tsun dat ai shaloi gaw, shawng ningnan hpa baw hpe anhte mu lu chye ta nga jang, mai shingtaw ai, myi hte mu mada lu ai, ja gumhpraw lu sut lu su wa ai hpe tsun na kun? Shing n rai, mungkan ga na laika hpaji grau chye wa ai, ngu hpe tsun na kun? Shing n rai, anhte fitness kasup ai ni mung i, anhte hkumhkrang ni wa grau fit wa ai, grau healthy byin wa ai, nga na, dai hpe yu na ha, ndai wa grai improve byin wa ai, rawt jat galu kaba wa ai, nga na lam amyu myu hku na anhte mu lu ai lam hpe shawng tsun chye ma ai, mu mada chye ma ai. Rai tim, dai ni ngai tsun mayu ai galu kaba ai ngu hta gaw, anhte amying hte mu lu ai n re sha, anhte myit masin kraw lawang kata hta galu kaba ai lam hpe tsun mayu ga re. Mayan na lam hku na tsun ga yang, anhte ndai Hkristan ni lapran hta mung grai tsun ai na ga na re. Ha yu, wora nawku hpung gaw grai galu kaba wa sai. Yu, shanhte na building ni mung moi gaw kachyi sha law, ya gaw grai kaba hkyit hkam mat sai, wutawng gade hte gap da ai re, wutawng gade pyi shang ai she re, masha marai gade shang ai, bat mi bat mi hta shanhte lu hta la ai, lu kahkyin la ai, alu gumhpraw ni gaw ndai ram, ndai ram re, nga na tsun chye na, anhte nawku hpung a gade ram rawt jat galu kaba ngu hpe dai hku mu mada ai lam hte tsun ai zawn, nkau mi hpung woi sara kaba ni bai re yang gaw, hpa baw byin ai ta nga jang gaw, tinang a nawku hpung hta masha law law sa na matu, amying gumhkawng ai musician ni hpe shaka la na, mahkawn ni woi mahkawn, concert ni woi galaw, tinang nan mung shang ka, dan re na, sa ai masha ni a myit hpe gang na matu, nawku jawng de, tinang a nawku jawng de, masha law law sa na matu hpe, shanhte grau na yaw shada hpe anhte mu lu ga ai. Rai tim, dai ni ngai tsun mayu ai, Hkristu hta galu kaba ai ngu hta gaw, nawku hpung hta masha hkying lam n nga yang mung n nga na, masha marai 50 shang mung nga nga na, 100 sha rai yang mung rai na, rai tim, dai 50 hte 100 hte gaw wenyi lam hta rawt jat galu kaba ai, gung kyeng ai ni rai jang gaw, dai nawku hpung hpe gaw anhte rawt jat galu kaba ai nawku hpung ngu mai tsun ai. Masha hkying hku mun kaba hku mi sa sa, wenyi lam hta rawt jat ai lam n nga yang, anhte jahki asau sau ai i, Myen hku tsun yang, kau yo mi sha rai jang gaw, hkring mi na nawku ai laman hta sha, praise and worship mahkawn ai laman hta sha, ndai mungga htawn ai wa mungga madat la na, tinang myit hta hkra na, amen ngu marawn jahtau na sha gaw, dai hpe gaw anhte rawt jat galu kaba ai ngu n mai tsun ai. Rawt jat galu kaba ai ngu hta gaw, Hkristu hte grau grau na bung ai asak hkrung lam hte asak hkrung hkawm sa chye jang she, dai hpe gaw anhte gaw rawt jat galu kaba ai, ngu na tsun lu na hku re. Dai ni na mungga hpe gaw ngai Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 15 hte 16 hta mahta na, gindan ya na hku re, shawng nnan mungga hpe shawng hti dan mayu nngai. Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 15 kaw na 16, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Shi kaw nna dai hkum ting gaw hkri hkraw lamyi ni yawng lanawn ya ai marang e matut manoi htuk nna shachyaw nga let, daw shan ni langai hte langai shachyen lu ai hte maren, tsawra ai hta de shatup hkra, tinang kung kaba wa ai lam, dai hkumhkrang gaw shabyin ya wu ai. Ndai Chyum daw hpe hti yu shaloi, kasa Pawlu tsun da ai, i, kaji 15 nan shawng e hpa baw tsun da ai ta nga jang, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun ra ai. English hku tsun nga yang, "Tell the truth with love." The truth nga na tsun da ai. The truth ngu ai gaw, gade matu tim jaw ai, yawng a matu jaw ai ga hpe tsun ai re. True nga jang gaw, ngai na matu true byin yang byin na, rai timung, na na matu gaw true re yang he rai na. The truth ngu ai gaw, gade matu ma jaw teng ai, masha man, Karai man hta htap tup ai jaw teng ai lam hpe she, the truth ngu tsun ai. Dai hpe gaw tsun ai shaloi, gara hku tsun na matu kasa Pawlu tsun da ai ta yang, tsawra ai myit hte tsun ra ai. Dai ni, anhte law malawng Hkristan kaw mi gaw, the truth ngu ai, jaw teng ai lam hpe n tsun kwi wa ai, n sharai kwi wa ai gaw, hpa baw majaw rai ta nga jang gaw, nkau mi gaw manghkang n kam byin ai nga ga baw hte n tsun mat ai. Nkau mi bai rai yang gaw, i, ngai dai hku tsun dat jang, ngai hpe masha ni n ju mat na kun, n kanawn mat na kun, isolation byin mat na tsang ai, tsun nga jang, mare shinggan de du mat na tsang ai. Dai re ai majaw, dai the truth ngu ai tengman ai lam hpe n tsun mat ai. Rai tim, dai gaw kasa Pawlu anhte hpe hpa baw n-gun jaw da ai ta nga jang, tengman ai ga hpe, tengman ai lam hpe, tsawra ai myit hte tsun u, nga na tsun da ai. Tsawra ai myit hte tsun ai ngu shaloi gaw, majoi ahkre shangun ai n re, manang wa hkap la lu hkra, na pyaw ai nsen hte, shagrit shanyem ai myit hte, manang wa na situation hpe yu na, anhte approach galaw na, tsun chye ai ladat hpe lang chye ra ai. Jaw ai tsun ai nga na, masha hpawng hta n shawng hpa n shawng, manang wa gya hkrum yang hkrum u ga ngu na majoi tsun ai baw n re. Anhte aten lawdaw hta hkan na, shara hta hkan na, tsawra ai myit hte tsun shaga chye ra ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang gaw, anhte, kasa Pawlu gaw anhte hpe hpa baw, dai Chyum daw mayat na hti mat ai Chyum daw hpe bai yu ai shaloi hpa baw hpe mu lu ta nga jang, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun ai hte, anhte Hkristan ni a kungkyeng ai lam hpe shi gaw matut mahkai da ai, mu lu ai. Dai hpe yu ai shaloi anhte hpa baw mu lu ai ta nga jang gaw, anhte tengman ai ga hpe n hkap la lu ai nga jang gaw, anhte n kungkyeng shi ai ngu lachyum rai nga ai. Dai zawn sha, tengman ai ga hpe tsun ra nga ninglen, n tsun ai sha, koi yen ai mung, n kungkyeng shi ai, ngu lachyum rai nga ai. Hkristu hta anhte kungkyeng ai ni tai yang gaw, tengman ai, jaw teng ai ga hpe anhte kadai mung gwi gwi tsun na re. Mayat na tsun ai hte maren, tsun ai shaloi hta mung, anhte ladat hpe lang na, shagrit shanyem ai, manang wa hkap la lu na, ga si ni hpe lang na, anhte tsun chye ra ai. Doctor Martyn Lloyd-Jones ngu ai ndai she, sara langai mi gaw, shi mungga langai mi hta hpa baw tsun da ai ta nga jang gaw, anhte Hkristan nkau mi gaw da, hpa na tengman ai ga hpe nau n tsun mat ai ta nga jang, dai English hku gaw shi gaw criticize galaw ai ngu tsun da ai ga rai nga ai. Dai manang wa hpe criticize galaw ngu gaw, manang wa galaw ai hpe kaja ai, n kaja ai, jaw ai, n jaw ai ngu tsun ya ai hpe criticize galaw ai ngu tsun ai ga rai. Blame n re, blame chyawm me gaw mara shagun ai. I, criticize galaw ai chyawm me gaw, ading tawk sha tsap na, ka-ang e sha tsap na, kaja ai, n kaja ai, hkrak ai, n hkrak ai ngu hpe tsun ya hpe criticize galaw nga tsun ai. Dai criticize galaw hpe gaw da, anhte Hkristan ni malawng gaw da, koi yen mat ai, n galaw mat ai gaw da, hpa baw na re ta nga jang gaw, anhte gaw da, dai manang wa hpe criticize galaw jang da, Hkristu a nawku hpung rai nga ai masha ni bra hkra galaw ai re, kahkyin gumdin lam hpe hkra shangun ai re ngu, anhte dai hku hkap la na, manang wa hpe jaw ai, n jaw ai, hkrak ai, n hkrak ai ngu tsun na hpe anhte n galaw mat ai sha, koi yen kau re, ngu na shi gaw tsun da ai. Dai zawn sha, anhte nawku hpung hta mung, jaw ai, n jaw ai, kaja ai, n kaja ai ngu na shada da shadum hkat ai, sharai hkat ai, n nga wa jang, dai shut tai mahtang she na wa jang, jaw ai hku byin wa na, dai shut tai she na wa jang, jaw ai byin wa jang, anhte a nawku hpung gaw wenyi lam hta hkrat sum wa na, Karai Kasang hte grau grau na tsan ai shara de anhte du wa na, anhte building sha kaba na, akawp kaman sha nga ai nawku hpung hte bung mat na. Dai re ai majaw, kasa Pawlu gaw nang ngai anhte ni yawng hkra hte hpe n-gun jaw ai gaw, tengman ai ga hpe tsawra ai myit hte tsun na matu tsun da ai. Ndai chyum daw hta mung lawm ai, anhte a baw gaw Hkristu Yesu re nga na tsun da ai. Dai zawn sha, anhte Chyum laika hpe hti yu shaloi hta mung, Hkristu Yesu hte shi a sape ni, kasa ni yawng hkra hte mung, tengman ai ga hpe gwi gwi tsun ai hpe anhte mu mada lu ai. Shawng nnan Mahte laika, daw kaba 23, kaji 14 hte 15 hpe anhte yu shaloi hpa baw mu lu ta nga jang gaw, Hparishe ni hpe Yesu Hkristu gaw dingnye lu na, nga na nan tsun da ai. Laika ka sara ni hte Hparishe ni hpe, hpa na jang shanhte gaw n jaw n teng ai hku na sharin ya taw ai majaw, dai hpe Hkristu gaw gwi gwi nan teng ai ga hpe, jaw ai ga hpe tsun ai. Yawhan laika, daw kaba 8 kaji 44 kaw bai hti yu shaloi mung, hpa baw tsun da ai ta nga jang gaw, nanhte gaw nanhte a kawa ngu ai gumlau nat hta na prat wa ai ni rai nga myit dai rai nna, nanhte a kawa a kayut ai hku mung hkan mayu myit dai. Shi gaw shawng npawt kaw na masha sat ai wa rai nga ai rai nna, shi hta tengman ai lam n rawng lu ai majaw, tengman ai lam hta n nga lu ai. Shi masu magaw ga tsun yang, shi a myit hta na hte maren tsun nga ai. Shi gaw masu ai wa rai nga ai hte, masu magaw ai a kawa mung rai nga ai, nga na Hparishe ni hpe Yesu Hkristu gaw tsun da ai. Nanhte masu maga tsun ai gaw, nanhte a kawa, devil, i, n kaja ai, Satan manat kaw na sa ai re ngu na nan, Yesu Hkristu gaw teng ai ga hpe gwi gwi tsun nga ai hpe anhte lam woi madun nga ai. Dai ni, anhte nu wa hpung masha ni yawng hkra hte mung, anhte Karai Kasang shaman chyeju hte sha, nawku htingnu hpe mung anhte hkap la lu sai. Dai zawn sha, anhte galu kaba ai nawku hpung mung tai wa sai, hpung masha ni mung moi na hta grau law wa sai. Dai hte maren, wenyi lam hta mung anhte yawm nga ai ni n re ai sha, grau na su hprang rawt jat galu kaba ni tai na matu gaw, nambat langai hku na anhte tengman ai ga hpe tsawra myit hte tsun chye ai ni tai ra ai. Mi ngai tsun ai hte maren, tsun ai shaloi hta mung, htap htuk manu ai ga si ni hpe anhte chye lang la ai. Manang wa hpe gara hku approach galaw ra na ngu hpe anhte chye na shadum jahprang ra ai. Dai gaw anhte a wenyi lam gungkyang ai a matu ahkyak kaba rai nga ai. Nambat lahkawng hku na anhte hpa baw hpe bai mu lu ta nga, ndai Chyum daw hta kasa Pawlu gaw tsun da ai gaw, anhte nawku hpung masha ni gaw hpa baw ta nga jang gaw, Karai Kasang a nawku htingnu a anhte sai daw sai chyen ni, hkum a i body parts ni re. Dai re ai majaw, yawng pawng da anhte rau shadum hkrat ra ai, langai hte langai gaw gap hkrat ra ai, ngu na anhte kahkyin gumdin ra ai, ngu ai lam hpe kasa Pawlu gaw tsun da ai. Anhte nawku hpung gade rawt jat galu kaba wa tim, kahkyin gumdin ai lam n nga jang gaw, lani mi na nhtoi hta ndai nawku hpung gaw hten za mat na, bra mat na sha re. Dai zawn re n byin hkra anhte gaw hpa baw tsun byin ra ta nga jang, langai hte langai kahkyin gumdin ra ai, unity in Christ. I, anhte kasa Pawlu gaw anhte hpe, 1 Korinhtu daw kaba 12 kaji 8 kaw na 12 hpe hti yawng hpa baw mu lu ta nga jang, anhte langai hkrai hpe Karai Kasang jaw da ai atsam ni n bung ai. Nkau mi hpe gaw chyum mungga ginlen ai lam, chying ningmu hpaw hpang ai lam ni hta atsam jaw da ai. Nkau kau hpe gaw akyu hpyi ai hta Karai Kasang gaw ndai gift ngu ai atsam ni jaw da ai. Nkau mi hpe gaw sharin achyin ai lam hta Karai Kasang gaw atsam jaw da ai. Nkau mi gaw masha wa hpe zinlum ya ai, i, organize galaw ya ai lam hta Karai Kasang gaw atsam jaw da ai, nkau mi hpe gaw shadu kajawng ai lam, saf galaw ai lam, nkau mi hpe gaw mawn sumli ai lam, nkau mi hpe gaw i ndai anhte kanan twet chat ai lam ni i, lam amyu myu hku na Karai Kasang gaw langai hkrai hpe n jaw ai atsam ni, n bung ai atsam ni hpe jaw da ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Nawku hpung hta mungga sha htawn mayu ni hkrai rai jang mung, n mai byin ai zawn, mungga n kam htawn ai nawku mungga sha madat hkam mayu ai ngu ni hkrai nga jang mung, n mai byin ai. Saf n kam galaw law ngai gaw ndai kaga shakya na ndai hku nga ai hpe kam ai ni hkrai rai jang mung, bungli n byin ai. Saf sha galaw na law htu nawku kata n kam sat dung ai mungga n kam madat ai nga jang mung, mungga htawn ai wa hkrai sha rai taw na, n mai byin ai. Dai ni yawng hkra hte pawng jang she, anhte Karai Kasang a langai hte langai n bung ai atsam ni yawng kahkyin gumdin jang he, anhte nawku hpung ngwipyaw ai nawku hpung langai tai wa na re i, anhte Karai Kasang a nawku hpung langai gaw dai na matu ngu gaw, langai hte langai n bung ai ningmu ni mung nga na re. Yawng hkra de bung ai ningmu ni rai taw na, background history ni mung yawng bung taw na, i anhte ra sharawng ai lam mung yawng maren sha rai taw na jang, anhte gaw new idea ni n mai pru wa ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw anhte nkau mi hpe n bung ai background history ni mung jaw ya ai, n bung ai laika hpaji madang ni hpe mung Karai Kasang gaw jaw da ya ai. Dai re ai majaw, dai zawn re n bung ai ningmu ni kaw na anhte langai hte langai chye na hkap la hkat na, grau kaja ai nawku hpung hpe anhte gaw de lu na hku re i, mayat tsun ai hte maren, nkau mi hpe gaw music lam hta Karai Kasang gaw gift jaw da ai i, dai zawn re music team ni mung anhte hta ahkyak ai sha re, nawku hpung da i, langai mung kabai kau nan re n nga ai, yawng hkra hte gaw ahkyak ai, yawng hkra hte gaw maren sha re. Dai re ai majaw, ngai gaw refugee hku na sa ai re, ngai gaw refugee hku na sa ai n re, ndai scholarship hku na sa ai she re, ngai gaw dai hku na sa ai n re, visit visa, business visa hte sa ai re, ngu na anhte ginhka taw na lam n nga ai. Hkristu a man hta anhte yawng gaw maren sha re ngu ai myit masin hte anhte nawku hpung hta shang lawm ap nawng chye ni tai ra ai. Dai gaw langai mi bai grai ahkyak ai lam anhte shadum ra, nkau mi bai rai gaw self stigma ngu ai, tinang hkum tinang yu kaji la ai, ngai dai hku byin na, ngai dai hku tsun ai rai na re, ngai hpaji n chye na, ngai n tsawm na, ngai n ram na, ngai hpe dai hku tsun ai rai na re, ngu ai myit hpe ma anhte n mai tawn ai. Dai self stigma ma gaw lang lang anhte a matu ndai kahkyin gumdin lam hta chye hkrat sum chye ai lam byin tai wa ai. Yawng hpe anhte positive hku na chye chye na la ra ai. Anhte Ehpesu laika, anhte daw kaba 2 kaji 14 hta hpa baw tsun da ai ta nga jang gaw, kaning rai nme law, shi gaw anhte a ngwipyaw ai lam rai nga ai, shi gaw dai lahkawng rai nga ai hpe langai sha shatai let, lapran e din nga ai madin hpe sharun kau nu ai, nga na tsun da ai. Dai Chyum daw gaw hpa baw hpe tsun da ai ta nga jang gaw, moi, Yuda ni hte ndai i, ndai Yuda n re ai kaga masha ni gaw kahkyin gumdin na matu grai yak ai. Rai tim, Karai kasa Pawlu gaw hpa baw tsun da ai ta nga, moi, dai Yuda masha ni hte Yuda n re ai sha Hkristan tai wa ai ni a lapran hta na nga ai madin hpe Yesu Hkristu gaw hten sharun kau ya sai, nga tsun ai re ai majaw, dai Yuda hte Yuda n re ai sha Hkristan tai wa ai ni a lapran hta madin n nga ai zawn, dai ni anhte Madu Yesu hpe anhte a hkye hkrang la ai Madu re ngu na hku na anhte chye na hkap la sai, anhte hpung masha ni lapran hta mung madin ngu ai n nga sai. N bung ai background history kaw na sa ai masha mi rai rai, n bung ai educational background mi nga nga, n bung ai ja gumhpraw background mi nga nga, anhte Karai Kasang a man hta gaw ya ten hta yawng gaw maren sha re ngu hpe anhte chye na ra ai. Dai hpe n chye na la shi jang, n lu hkap la shi yang mung, anhte hta n kunghpan shi ai wenyi lam hta naw yawm nga ai ni rai nga ai ngu hpe anhte galoi tim myit dum chye nga ra ai. N bung ai langai hte langai, n bung ai atsam ni hte langai hte langai sharai hkat na, gawgap ya hkat na nga yang gaw, anhte nawku hpung gaw wenyi hte hpring ai galu kaba ai nawku hpung ni tai wa na re. Hpang jahtum nambat 3 hku na gaw, hpa baw hpe tsun yu ta nga jang gaw, anhte nawku hpung a baw gaw Hkristu re ngu na kasa Pawlu gaw tsun da ai. Dai gaw hpa baw hpe tsun ta nga jang gaw, anhte baw woi awn ai zawn, anhte gaw hkan nang hkan sa ra ai, abaw woi awn ai hte anhte hpang kaw hkan ai lingmai ni gaw bung ra ai ngu lachyum rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte wenyi lam hta rawt jat galu kaba ai ni tai na matu nga jang gaw, anhte Hkristu hte bung ai asak hkrung hkawm sa lam hte chye asak hkrung hkawm sa ra ai, Christ likeness nga i. Anhte 2 Korinhtu daw kaba 3 kaji 18 hta hpa baw tsun da ai ta nga jang gaw, anhte nlang hte chyawm gaw, myi man a man magap gun di kau nna, dai Madu a hpung shingkang hpe jamna hta mada yu let, dai Madu ngu ai Wenyi a marang e hpung shingkang htap mi hte htap mi lu la ai hte, shing re ai hkrang bung sumla hte nan galai mat mat rai nga ga ai, da. Ndai Chyum daw hta tsun da ai, anhte kalang ta bung mat ai ngu na n tsun da ai. Htap mi hte htap mi, i, talwa hpyen talwa, anhte tsun yu gaw kalang ta nang, Yesu Hkristu hte kalang ta bung mat na n re, gawng ngwi, gawng ngwi hte bung mat na re, ngu hku na tsun da ai re. Dai hpe gaw ngai gaw, hpa baw hte example hku na tsun yu ta nga jang gaw, anhte hkalung i caterpillar ngu ai hte, let me example jaw mayu ai. Anhte palam la ngu ai n byin shi yang, i, anhte butterfly palam la ngu n byin shi yang gaw, nnan shawng gaw shi gaw ndai caterpillar ngu ai ndai hkalung i dai shawng byin ai rai nga. Dai kaw na she chyi mi shi mature byin wa shaloi hpa baw byin wa ta nga jang, pupa ngu ai, pup myen hku nga jang gaw ပိုးသုံးလုံး, Jinghpaw hku chyawm me gara hku shaga kun ngai n chye tsun ai i, myen hku gaw ပိုးသုံးလုံး ngu ai dai madang de shi gaw du wa ai rai nga. Dai ပိုးသုံးလုံး ngu ai madang hpe lai ngut jang she, anhte mu mada lu ai, tsawm ai, colorful byin ai, palam la i, dai byin wa ai re. Dai zawn sha, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, Hkristu a hpang hkan ai, Hkristu a sape ni nga jang mung, kalang ta dai ni jang Hkristu hpang hkan ai, dai ni jang kalang ta Hkristu hte bung na matu ngu gaw, n mai byin ai, aten ra ai, aten ladaw langai mi ra ai re ai majaw, shani shagu anhte shakut na hkawm sa na nga jang gaw, lani mi na nhtoi hta anhte Hkristu hte bung ai hte masha ni tai wa na re. Dai zawn re byin na matu gaw, anhte hta, anhte sak jaw ra ai, ap nawm ra ai lam ni mung nga na re. Dai gaw hpa baw ta nga jang gaw, anhte gaw Karai Kasang a asak hkrung ai mungga rai nga ai Chyum laika hpe anhte hti na matu aten ni hpe jaw ra ai, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga ni hpe madat hkam la ai lam ni hpe anhte galaw ra ai. Anhte dai gaw Hkristan nkau mi gaw Chyum laika hpe hti ai shaloi, gara hku na hti ai ta nga jang, facts hku na ha hti ai, gara ten hta hpa baw byin ai, masha marai gade hpa baw byin ai, gara shaloi hpa baw galaw ai ngu ai facts hpe grau na hti ai. Rai tim, anhte dai ni Karai Kasang a hpang hkan ai gaw, dai facts ni hta grau ahkyak ai gaw hpa baw rai ta nga jang gaw, Karai Kasang hpe mu na matu anhte Chyum laika hpe hti ra ai re. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hti na, anhte a aprat hta Karai Kasang hpe mu lu na matu hti ra ai. Yesu Hkristu a marang e anhte lu la ai kabu gara shiga lam ni hpe anhte hti ra ai. Karai Kasang anhte hpe gara hku na hkye hkrang la ai, yubak ngarai kaw na shi a kasha ni bai tai wa lu hkra, dai ni na zawn re shi hpe direct nawku daw jau lu hkra, dai ni na zawn shi hte direct ga shaga lu hkra, gara hku anhte hpe hkye mawoi shaw la ai ngu lam ni hpe anhte chye na hkra, Chyum laika hpe hti ra ai. Anhte hkrai sha chye na ai hta n-ga, anhte makau grup yin e nga ai, Karai Kasang hpe n chye shi ai, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu hku na n hkap la ai shi ai ni hpe mung anhte garan gachyan chye ai ni tai ra ai. Dai zawn re galaw jang gaw, anhte hpa baw ta, lani mi na nhtoi hta Hkristu Yesu hte bung ai ni tai wa na hku re. Anhte law malawng tsun ai grau nna gaw, madu jan madu wa hkring ran ai chyi mi na wa jang, kadai mung tsun chye i, "Kai nang hkawng grai bung wa ai, grai bung ai. E, nang hkawng gaw bung na she nya hkat ai, Myen hku tsun dat yang gaw, အတွင်းတူလို့ အိမ်တူဖြစ်တာ nga na tsun ai i. Nnan daw gaw n bung na re. Langai hte langai gaw hpa na bung wa ai ta nga jang gaw, shani shagu dai myi man hpe sha nang mu taw ai, shani shagu dai arawn alai hpe nang mu taw nga ai. Nang dai shani shagu sha dai arawn alai hpe mu taw nga ai, dai myi man hpe sha mu mada taw nga ai re majaw, n dum shami nang kaw mung shi kaw na arawn alai ni, shi kaw na nsam ni kap wa ai re. Dai re ai majaw, madu jan, madu wa ngu gaw, na wa magang, bung wa magang ngu byin wa ai re. Anhte a madu jan, madu wa a myi man hpe shani shagu yu ai, shi arawn alai hpe shani shagu mu la na hkan galaw ai zawn, Hkristu ngu ai anhte a baw hpe shani shagu yu na, shi a ga matsun ni, hkawm ni hpe shani shagu madat mara hkan sa na, shi a asak hkrung ai mungga ni hpe shani shagu anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta jai lang na yang gaw, lani mi na nhtoi hta masha ni anhte hpe yu na, nang Hkristu hte grai bung ai asak hkrung hkawm sa lam hte hkawm sa nga le, ngu ai madang de du wa na re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte mi tsun ai hte maren, Karai Kasang shaman chyeju hte sha, nawku Htingnu hpe mung grai tsawm htap ai, grai kaba la ai, nawku Htingnu hpe mung anhte hkam la lu sai. Kashu kasha ni mung grai mayat maya galu kaba wa sai. Dai zawn sha, mi ngai tsun ai hte maren, anhte Hkristan ni a matu ahkyak dik ai wenyi lam hta mung, su hprang rawt jat galu kaba ni tai wa ga, mungkan ga na aya ni rawt jat ai n kaja ai ngu hku na ngai tsun mayu n re. Rai timung, yet anhte hti mat ai kahtwi galai hta rawng nga ai hte maren, sumsing sutgan hpe anhte grau na madung tawn let, anhte mahkawng wa ma ga, Karai Kasang hte grau na ni hte bai hku asak hkrung hkawm sa ga, anhte a baw rai nga ai Hkristu Yesu hte bung ai asak hkrung hkawm sa lam hte hkawm sa wa ga, ngu na loi mi sha mi ndai mungga hte n-gun jaw mayu ai law, yawng hkra hte ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.